Ӟечбуресь, гажано эшъёс! Мынам нимы Оксана. Тӥ учкиськоды «Визь сынан» ютуб-шоу. Ми дорын туннэ куноын «Шунды» огазеяськонлэн тӧроез Вадим Крестьянинов. Но нырысетӥ «Удмурт Даур ТВ» нимо интернет-телеканаллэн кивалтӥсез Богдан Анфиногенов. Даур ТВ. Чырткемесь. Кыӵе мылкыдын вуиды туннэ ми доры? Мон лыктӥ туннэ тӥ доры вамыш мылкыдын. Мон лыктӥ туннэ тӥ доры Выль ар мылкыдын. Вадим но Богдан, мыным туж тунсыко, кызьы тӥ школаын дышетскиды. Мон туж умой дышетски, мон малпасько, малы ке шуоно, мынам вал, куинь ар мон вал отличник, но собере мынам аттестатам потӥз ньыль алгебра, геометрия, физика, химия предметъёсъя, мукетъёсыз ваньмыз вить, витьлы сётӥ. Мон кошки, да? Мон кошки, короче. Хотя ЕГЭ мон сдатьтӥ куиньлы математикаез. То есть вот, то есть именно математикая, точной наукаосъя мон вообще профан. Мынам куинетӥ классын удмурт кылъя потӥз куинь. Али мон сётъяло удмурт кылын гожтэм учебникъёсысь пӧртэм заданиос. Тӥлед валэктон сётоно луоз. Визьдэс сынаны дасесь-а? Дасесь. Дасесь, да. Ми эскером, кызьы тӥ тодӥськоды удмурт лыдъёсты. Со понна ми сётом тӥледлы задание витетӥ класс понна удмурт кылъя учебникысь. Тӥлед кулэ сётэм лыдпусъёсты шонер шара лыдӟыны. Одӥгзэ вера Вадим, мукетсэ Богдан. Кутском Вадим бордысен. О, нормально, да. 112. 333. 1296. 3769. Одӥг целый но сизьым десятой. 56 но 15. Мон уг тодӥськы, кызьы со. Шонер со лыдӟиське одӥг быдэс но сизьым дасмос. Вадимлэн со цифраез вал, лыдъетэз. 56 быдэс но 15 сюмос. Сюмос? Прикольно. А сюрсмос тогда дальше, да? Бен. Да, сюрсмос. Со понна балл сётӥське? Выжиськом мукетыз задание борды. Со кутэмын куатетӥ класс понна «Ӟеч-а, бур-а, удмурт кыл» учебникысь. Тӥ шедьтӥды ни куинетӥ заданиез, мон шара лыдӟо сое. Кин ӝоггес сётоз шонер валэктон, кидэс ӝутоно луоз. Пальыштык, кузьгубей, тӧшкыли но небыльток одӥг аре вордскемын. Соослэн вордӥськем нуналъёссы: 20-тӥ тулыспал, 12-тӥ оштолэзь, 12-тӥ куартолэзь но 25-тӥ куартолэзь. Кузьгубейлэн но небыльтоклэн вордӥськем нуналъёссы одӥг толэзе, нош небыльтоклэн но тӧшкылилэн одӥг числое. Кудзы соос пӧлысь котькинлэсь бадӟымгес? Мынам мозге отключился, если честно. Малы ке шуоно, мон адӟи татын ошибка тӥляд. Вордӥськемын татын и вылын ӧвӧл точкаос. Гриша Григорьев кутӥське. Зафиксируйте. Тон, Богдан, лэсьтӥд-а? Да, лэсьтӥ. Наугад. Небыльток. Небыльток. Тон кызьы малпаськод? Мон пальыштык малпасько. Пальыштык. Реально? Нет, серьёзно? А знаете, мон даже не решал, мон не решал, мон просто малпай по логике, наверное, типа, просто мон пойду кызьы параллельно, например, одӥг, кык, куинь, и мон малпасько, типа, ну, просто гожто таиз самый бадӟым, собере, типа, кыкетӥез, куинетӥез. Пуктылэ паузэ, мон нош ик порешаю. Так, мыным туж тунсыко, яратӥськоды-а тӥ чорыганы? Мон уг яратӥськы, мынам атае прямо фанат, то есть со весь ветлэ чорыганы, монэ но басьтэ вал пичи дыръям, весь ветлӥсько вал, но мыным уг кельшы вал, зэмзэ вераса. Мон то чорыгай до тех пор, куке мынам, ну, сначала эшъёсыным, а собере кутски племянникеным. Куке племянникеным, ну, со пичигес, мон солы аслым ачим номыр, ачим шелӟисько вал, да, ачим куштӥсько, а со просто кутэ вал визнан, да. И просто сыӵе ситуация. Тани та быдӟа, значит, кызьы со, площадь, да, кык поплавокъёс примерно одӥг интыын. Угадайте, кинлэн клюёт? Солэн, скорее всего. Солэн. Со поттэ, мон думаю, ладно, пока чорыгзэ поттэ со, мон сейчас потто чорыгез. Уг, со куштэ, со пала ик, и солэн клюёт. Ми воштӥськимы визнанэмы, и мон собере уже всё, больше ӧй чорыга. Али ми тодом, кызьы тӥ тодӥськоды чорыгъёслэсь нимъёссэс. Ого. Та ужез ми кутӥм укмысэтӥ класс понна «Ӟеч-а, бур-а» удмурт кыл учебникысь. 30 секунд ӵоже кулэ чорыгъёслэсь удмурт но ӟуч нимъёссэс герӟаны. Ньылетӥ заданиез шедьтӥды. Кутским. Но мон опять на интуиции, потому что мон зэмзэ вераса уг тодӥськы. Дыр ортчиз. Чипей вроде щука вал. Так, давай, Богдан, мар пӧрмиз тынад? Просто ваньзэ, да? Мар пӧрмиз, типа. Ну, чипей, мон малпамъя, щука. Пая со лещ, мон малпамъя, юш со окунь, чабак со плотва и чукырна со пескарь. Но мон чё-то сомневаюсь ини. Мон гожтӥ точно чабак со плотва, потому что мон сое гинэ ик поттасько вал. Вот. Значит, тоже шонер. А чукырна со милям вал точно не пескарь, и не лещ, и не щука, и не окунь, а со вал этот. Нылаш сыӵе чукырна, да? Не, чукырна. Сейчас верало. Ӟуч названиезэ уг тодӥськы, со вал чукырна. Вот. Чеклея кыӵе, может, чукырна. Со сыӵе этот, пичи гинэ, да? Короче, неприятный вообще. Сыӵе пичи и, блин, змея кадь. А биткоин со вал пескарь. Биткоин? Биткоин. Со туннэ этот грахъёс. Комментарий, это что? Пожалуйста. Мон тодӥсько, что Арлан гуртын Пурга ёросын милям вал кыӵе ке но чорыг, и сое нимало вал Мадонна. Вань! Со чисто удмуртъёслэн сыӵе ним Мадонна. Вань! Вань, да, тӥляд тоже вал? Да, и солэн прям буямын, горд-горд ымдурыз, ӵуж-ӵуж синъёсыз. Вот сое одно ик учебнике пыртоно, удмурт кылъя учебнике. Номыр ӧм кыске, мон реально чынзэ верасько. Пожалуйста, мон огнам ӧвӧл а, плюсикез гожтэ. Тӥляд реально озьы вал или тон шутишь? Да, но милям со не Мадонна вал, а просто этот, Бритни Спирс. Ми соку Мадоннаез ум тодӥське вал, милям со просто, блин, ну просто буяськем чорыг вал со. Вот. Вообще, вот реально вань сыӵе чорыг. Тени татын лэсьтэмын солэн. Губы как будто кин ке но соослы накачал. И мон уг тодӥськы, ну реально вань. Так, шонер: чипей со щука, пая со лещ, юш окунь, чабак плотва, чукырна пескарь. Мынам шонер вань. А малы чукырна пескарь, интересно? Чукырна пескарь. Пескарь со биткоин. Биткоин. Горд кушман со чукиндэр. Кстати, гожтӥське чукиндэр. Вадим но Богдан, тӥ тодӥськоды-а вал, азьло аръёсы география, математика но мукет учебникъёс удмурт кылын пото вал шуыса? Мон тодӥсько вал. Туж зарни вакыт, мон малпасько вал. Адӟылэмед, может, вань сыӵе книга? Вань музейёсысь и йӧскалык библиотекаысь. Тоже реклама. Электрон йӧскалык библиотекаын соос вань. Ми шедьтӥм сыӵе учебникъёсты. Одӥгез юан удмурт кылын география учебникысь. Со потэмын 1934-тӥ арын. Солэн тусэз котьку котрет кадь луэ. Солэн пумаз музъемен ин огазе вуо кадь асьмелы адске. Солэн чурозяз асьмеос ноку но ум вуэ. Мынэммыя со воштӥськоз. Солэн чурез котьку асьмелэн кыдёке кыле. Мар со? Можно сётыны ответ? Тодӥськод ке, бен. Может, со горизонт? Да. Ӧвӧл-а? Горизонт. А удмурт сямен? Что-то мон... Инвис? Ингош. Ингош. Блин. А инвис? А инвис мар со? Инвис. Мон пальцем в небо. Со географ, со географ, так что это... А, да, не пальцем в небо, со мон просто географ. Нет, а инвис мар со сейчас ук? Инвис. Инвис, али, эшъёс, учкиськом, мар со инвис. Горизонт. Мон шонер. А ингош, гожты, ингош. Сейчас. Мар со? Инвис гож, пе, со географический термин, линия горизонта, а инвис со горизонт. Сейчас гожтом, мар со ингош. Ну, милям татын гожтэмын вал. А ингош, смотри, инвис. Так что... Ваньмыз шонер. Ну, со синонимъёс просто, да. Гриша Григорьев меня подставил, получается. Берпуметӥ заданиез ми шедьтӥм лыдъяськыны дышетскон книгаысь. Со поттэмын 1932-тӥ арын. Тӥ азьын задача. Солы кулэ шонер валэктон сётыны. Озьы 30 секунд дырды вань. Мынам йырвизьме опять кысӥз. Куке задача. Кутским. Шкапе. Давайте наугад, мон шуо, 13 или 7-есь тетрадь мед луоз. 13. Реально 13? Нет, мон наугад. 5 вроде, нет? 5. 5. Шонер, шонер валэктэмез 5. 5 лисъем тетрадь вурылӥз Вася. Таин милям юанъёсмы быризы. Кыӵе мылкыдды, тунсыко-а вал тӥлед? Туж тунсыко, мон тодӥ, мар со лист бумага. Инвис, ингош. Чукырна. Мадонна. Палиштык, кузьгубей, небыльток. А, Мадонна, да. Ну, мыным но туж тунсыко, мон трос туж мае тодӥ. Но, опять же, вунэтӥ десятый, одӥг целый. Да, одӥг быдэс, но точно, да, сизьым. Одӥг быдэс, но сизьым дасмос. Дасмос. Та самый ценный вал, вот, тодэт. Туннэ понна. Озьыен, шуиськом тау милям куноосмылы, выль пумиськытозь, ӟеч луэ. Конкурс. В следующий раз ми точно дасяськомы.